Salam manis senyum bibir tipis. Oke guys, kali ini saya akan unboxing paketan vlog saya. Saya beli ini dari online, dan barangnya seperti apa kita lihat ya. Kita buka sama-sama. Oke, kita buka. Ambil pakai gunting biar cepat. Gimana ya? Dari samping. Oke, ini barangnya guys. Isinya ada 4 box ya. Ada 1, 2, 3, 4. Ada 4 jenis. Oke, kita buka pertama tripodnya ya. Ini tripodnya, bentuknya seperti apa, kita buka lagi. Mungkin dulu. Ini guys, bentuknya seperti ini. Ayo kita tekan di sini, ternyata seperti ini. Ini nanti buat taruh holdernya di sini, seperti ini. Pegangan. Oke, kita singkirkan dulu guys. Lanjut kedua ya. Ini tripod Ulanzi, Ulanzi. Kita buka. Oke, tekan. Seperti ini modelnya, Ulanzi mereknya. Nanti dibuat taruh HP di sini. Oke. Nah, singkirkan dulu. Lanjut. Ini lampu LED buat penerangan nanti kalau lokasinya ada gelap, kita pakai ini. Ayo kita buka lagi. Ini boleh usah langsung buka. Kosong guys, sudah tidak ada lagi. Dapat ini. Ya, apa ini tulisannya? Oh, ini buku panduan. Tapi tulisannya tulisan Cina guys, saya tidak bisa membacanya. Ya, ada. Nah, ini buka. Lanjut. Lampu LED nya seperti apa? Mulus guys, ini lampunya. Nanti buat penerangan seperti ini, buat taruh, buat penerangan. Kita buka posisinya, buat baterainya di sini.
Ini ada baterainya guys, kosong benar. Oke, kita coba isi baterai. Ini kita hidupkan seperti apa. Oke, saya udah beli baterai persiapan. Ini saya akan pasang batu dan akan menyalakannya. Kita buka dulu batunya. Oke, kita pasang. Kita tutup ya. Oke, kita hidupkan guys. Ini lampunya dari belakang. Kita hidupkan, coba hidupkan ya. Bentar. Oke guys, ternyata hidup. Ini sekali guys. Bentar. Oke, keren. Oke, seperti ini. Kita matikan dulu ya. Oke, mantap. Kita lanjut unboxing mic Boya-nya. Boya BMM1. Oke. Ini katanya kalau barangnya asli itu gambarnya yang depan ini timbul. Nah, ini timbul. Oke, kita buka guys, seperti apa. Oke, kita ambil. Oke, sini mic-nya. Ini namanya bulu kucing. Halus sekali nih, halus. Kita coba ambil mic-nya seperti apa. Kayak gini mic-nya seperti ini. Ini yang di depan mic-nya. Oke, sangat kan lucu sekali, halus. Nah, ini kita lanjut. Dapat kabel. Ini kabel buat di smartphone nya. Ini ada tulisannya buat smartphone. Dan ini untuk mikrofonnya di sini. Mikrofon. Oke. Nah ini buat nanti taruh mic-nya di sini. Nah, ini terus nanti buat di atasnya di kamera. Oke. Lanjut. Nah, ini kabelnya. Ini khusus buat di kamera ya. Kamera DSLR nantinya. Oke. Dapat kantong ajaib buka. Ini buat nanti naruh mic-nya, taruh di sini. Oke. Halus bahannya, halus. Oke guys, nanti kita review seperti apa suaranya. Kita lihat video ini ya. Oke guys, ini hasil suara dari mikrofon saya. Dan suaranya seperti ini. Dan kamu bisa membedakan gimana suaranya. Dan ini saya berada di luar ruangan. Tempatnya di persawahan ini. Dan banyak angin. Dan ini saya pakai mikrofon Boya saya. Jadi ada suara motor lewat. Oke, dan ini saya tidak memakai mic Boya. Ini memakai mic
internal dari HP saya, dan beginilah perbedaan suaranya. Woi, halo guys. Oke, ada perbedaannya ya.